Борьбу выиграл. Приготовиться. Бозоров Анатолий, счёт 10. Кырбыгинов Батор, счёт. Троицу приглашаю. Царцпан Доржо, счёт, Батокукой Марго, Забайкальский край. Приготовиться. Бозоров Анатолий, счёт 10. Кырбыгинов Батор, счёт. Действие, синий! Пальцы красные, действие! Пальцы красные. Победу одержал Дашиев Бата, Русшор. Цыбиков Мэргэн, Ага.